Gapon konet la. Ou al fer ti resers, al gete, li ti pourswivi pou likidasion. Trwa, tou dimoun kone ena enn kondision ki mete kan donn lease, dan so lease agreement, ki ena enn sertenn peryod letan ki bizin respekte, ki li pa'nn respekte. Tou dimoun kone ki dan delimitasion, li depi high water mark. Tou dimoun ki inn al Pon Konek, ki inn trouve kot vag inn al rantre, li rant andan baraz. Dime yer, dilo ti kapav ramas nou tou, parski nou ti dan domenn piblik, nou. Ok? Nou ti rasanble dan domenn piblik, savedir ant mare bas, lespas ant mare bas ek mare ot. Me kan ou gete laba, 1 met dilo fini rantre andan baraz la. Me la, lezotorite, le gouvernman pe fer sourd zorey. Nou'nn zis fer seki nou panse Anktil ti pou fer. Se li.